Walang sa dinuman tiayan mo, biyag ko. Agtalinaad ka, asibibiyag, dito'y barukong ko. O magibas ti kadam, iti tunggal pitik ti darikmat. Gapot abiyagan na ka, to'y nagtugmukan tirik nata, asun nata ni ayat. Sonata ni Ayat. Ayog ang mamasingked iti kinapudno, ti asino man ang makarik na itinaindaklan abalikas nga Ayat. Nagduduma ti maris ni Ayat, amangindayon iti puso, tapno iti maminsanpay. Madway yatrik na, adang gayan tinaysang sangayan a. Sonata ni Ayat. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Ti napalabas, nagbaligi ni Daniel anang parmek kadagiti lalaki ang nagpanggap iti dakes ken Amira. Kastaunay apungtot ni Randolph iti pannakapaay dagiti tauna anang kidnap ken ni Amira. Ad-adda asimminged ni Daniel ken ni Amira aging ga iti nagayan ayat dagitoy. Ngem kinid daw ti balasang nga ilimed da kumapailaeng ti innayat da. Agsinsinupyat da Randolph ken Madam Carmelita, idi mawag ti may sa atao. Ket impakaam muna arinaot kano dagiti pulis ti plantasyon ti marihuana. Ket ita papagayam, adtuyen ti tuloy ti makalawas a pakasaritaan a napauluan. Katukad ti biyag. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayat. Nalpas kami na nakapagsarita kini Major Carbonillo. Juan Sargento, kasapulan nga agsubli ako ni ti Destinok. Sige. Si Kanti Makamo amang ituloy, amang imbestiga, no asino dagiti drug lord ken big boss iti sindikato. Sige, Sargento. Bye. Daniel, pudno ka de, tinangagaw. May saka a soldadaw. Nangagyugayam ti panakisarita kini Sargento Nabal, nana. Apay nga inlimod mo daytoy kanyak. Sumatlagayam adanda ni inaldaw ka iti bantay. Adagayam pa kay naigam iti pannakaraot iti plantasyon ti marijuana. Pakawanan dak kumananang. Jak ngamin kayat, ngagdanag kayo. Napagad da ito nga inaramid mo, anak ko. Agsubli ako na ti Destinok, nanang. Isumatlagayam ako nam ide, nga agsubli ka pa'y ije Mindanao. Tamay sa kagayam a soldadaw. Nanang, atapon ni Sargento Nabal, ngagkakumplot da Randolph kan Madam Carmelita, a drug lord, kan big boss ti agraira a sindikato iti lugar tayo. Awan pa'y tinaala da, anatibkar nga ebidensya. Anak ko, nabilig da. Sigod a politiko ni Madam Carmelita. Agpadadakin Randolph anabak na nga negosyante. Damag ko napigsa ka no, ti kapot da kadagiti nangangato a tao. Nanang, agan-anad kayo kuma. No kas bilang maduktalan da, amay saak a soldado.
ken adda pan nakainaig ko iti pan nakaraot ti plantasyon. Ilamang kayo iti natalged a lugar. Ay, anak ko. Malaksid nga in ka rin ni Sargento Nabal. Awan-awanan dati balay. Kasaritak tupay na Amira. Kan liklikan nyo ti rumar no saan anas kan. Ay, kasanon ti talon ken bangkag. Sakbaya pumanawag. Kasaritak ni Kapid Pedro. Isupay lang ti makamu iti bangkag ken talon. Amangan no nalipata mon Daniel. Kabagyan pailaang ni Amira ano biyam ni Madam Carmelita. Talaga adya kung magustuhan na kita mapaspasama ka ni Madam Carmelita. Hello, Madam. Nagbayag ka lagi din na sumungbat, Randolph? Dengganak. Agpalamis kayo pailaan kadagiti taong. Anya? Makamuka no saan nakatungpalan. Dahito katbalaag manipo diti nga to. Pagkatatapan datan, dagiti pan nakabagi tilintag. Napagkantayon, kadagiti pan nakabagi tilintag. Sige, Madam. Amira. Agluasak nun. Apay ngamin agsubli ka pailaang iti destino. Agikat ka kumahan na soldado. Naipayanak lang iti espesyal na misyon. Arig na. Natukkulanan iti payak dagiti sindikato. Daniel. Kabagyan pa lang ni Madam Carmelita. Kat saan ka mababalaw no sakit mo. Mabaling. Asaan nakapat yan? Marilibukan kang madanagan. Dumngag ka, Amira. Agan-anad ka aganayon. Amangan no maduktalan ni Randolph nga gayan ayat ta. Uray maduktalan na sa anak amabutang. Amangan no pagarabinan na kaitidagas. Agikat ka kumangaminan a soldado kat mapantay ti adayo a lugar. Uray maduktalan dati pan nakainaig mo ti pan nakaraot ti plantasyon. Saan da tanto a matuntunan? Nabilag da, Amira. Aramidan amin dagiti pan nakabagi ti lintag ti trabaho da. Kidawak lang. Kitaam ko maninanang. Kasayatan na pangadang ko ti panagsublik iti destino, Amira. Girl, I need you. I need your love. Naktangan ako naguroray iti salas da Amira. Di mo't larumaran iti kwarto na. Saan ko amaklon ani Daniel ti inaklon na. Amo, ganya tirantam kanya, Randolph. Nakita na kami ti driver ang nagkuyog kini Daniel. Inulbudan na kamera. Kunam at di mo pa'y kayat ti makinobyo. Insulto day to'y ngayon ramit mo. Ladingitag. Diyak nagawidang ti pitik ti pusok. Kat aklo ng kuma ti pan nakapaay mo. Ninamnamak ti ay mo dito'y balay. Tapno sa langaden na Randolph.
Awatom ko matipan nakapaay mo. Baknang kang agpaiso. Ngumsyak ti pinili ni Amira. Anagitalkan iti panagayat na. Ada nagtulagan tayo di sang kadi. Manglilipot ka. Binalaagan naklaang. Awan ti nagtulagan ta. Tasan asugal ti ayat. Naturad ka amang sungbat kanya ka. Sana ka di pa'y ngam-amo, ha? Noy may ka dito'y balay, tapno karitan nak. Panagkunak. Saan nga umno da ito'y alukar, apang karitam kanyak Randol. Oh. Baknang ka. Nabilag ka. Ado, ti tao. Apay ngamom dita. Asino ka talaga? Siyak ni Daniel. Nanumong agbibiyag. Ngam addaan iti bukod a disposisyon. Ken nakasagana amang irupir iti kalintegan. Karkaritan na kadiha, Daniel. Saan ka karkaritan, Randolph? Sungsung batak lang ti saludsod mo. Sana si katiklase ti tawa tutupak, Daniel. May salang arinet a may dilig kanyak. No day ti pangyarigam kanyak. Ngumlaglagi pa. Ama kapuling matirinat. Day tati ko na. Sanak akarkaritan. Ay, pag-aasim, Daniel. Saan ka pumalis? Pumanaw ka kumahan, Randol. Day ti tandaan. Liklikam ngagkurus pa ti dalan ta. Gaputa kabailan ka apatayin tapnamam. Manulang ti bayad ti biyak mo. Awan tigaway mi kada kayo, Randolph. Mga asim, saan mo kumaapatayan si anak ko? Imbagakan ka, Randolph. Agpalami is kapaylaan kunak. Kayat mo ka diti mabalod? Sa bali asaritaan da iti madam. Nainsulto ak. Dayjay pay a Daniel tinaklon ni Amira. Anya nga ro ti mabalin mo no iso ti ayayatan na. Jack maklon! Kat, anya ti planom? Mabit lang. Sika ka diti akin tao kadagiti nagpanggap iti dakas kini Amira. Agkadwa tayo iti negosyo. Kabagyan nyo na Amira. Kumati kanunungan nyo. Makamuka, Randolph. Ngam na dayta ti pakaisag makam. Saan ka matulungan? Anya? Ulitat, nabara ti mata dagiti pan nakabagi ti lintag. Numabalin ko ma, jak kayat nga umay ka dito balay. O di po manawak. Kati ti ore ka ano man. Saan ako nagparang kada kayo? Numakagura ka, magkamuka. Di mo ko na nasaan ka binalaagan. Ay, ang nervyos at pailaang, Daniel. Nanang, agkalma kay laang. Saan kami ton nga agkita kini Randolph? Mano lang nga orasan, agluas ako. At dapay may sa pagbutbot nga ka anak ko. Nanang, makamundag iti pan nakabagi dilintag. Sigon kini Sargento Nabal. Nagkalma kanon dagiti drug pusher. Mabalin, nga damot la pagbut nganda. Daniel? Nana Binang? Asya kung timakamo kini Amira, nanang. Oh, Amira. Ay, apay nga may ka, Amira. Numaamuan da ito ni Randolph. Nakita ka. Tiya ay ni Randolph, Nana. Makapungtot launay. Dinanog na. Ngumsaan ko abinalas, Amira. Saan maklon? Asikat inaklon ko, Daniel. Agan anak ka kuma. Girl, I need you. I need your love. Ooh.
Napagsaritaan da ka ni Randolph, Amira. Kunak ngamin no awan pa'y plano mamakiayan ayat. Kat ni pa'y Daniel. Nasinaw ti panagayat ni Daniel kanyak, Mami. Kat ni Randolph. Bak nang ni Randolph. Ngam ni Daniel tay ayata. Saan ka maawatan? Ngam bukod mo arik na daita. Sa anak amakibiyang. Saan amaklon ni Randolph? Ani Daniel ti inaklon ko. Nasakit pala tinakam na, Amira. Ngam maklon ng tumatlaan ti kinapudno. Ado ti babay dita. Ngam no kayat mo tinauli magkabiyag. Agpanunot ka, Amira. Anyati ko na. Addan nakasari tayo. Kat masansan ang makitkita da ni Daniel ngumararubayan iti asidag ti plantasyon. O ti ayop. May isang impostor. Sige. Bye. Sultado kaya. Kaya't naasawan ani Daniel di nakarangat idi dagiti kakadwa. Anang isalakan kini Amira. Saan ang mabalinda ito'y? Randolph, anya ti may paay ko kada kayo. Ay na, nakabutbutang tinangan ni Randolph. Sumilsilang dagiti mata. Napaglan ng impostor ni Daniel. Imposible adiyo amo a soldado gayam ti anak yo. Nabiit pa'y anamuak a soldado gayam. Apay ka day. Awan ti makita kadakas na iti dayta. Sandak kasungba-sungbatan ha? Ang mga no sana ka makatpala. Pangasyo, sanda kumadangran. Awan ni Daniel, nakasublin ti anak ko iti destino na. Takrot ti anak yo. Ibagayo king guana. Asan langan ngagpakita kanyak. Talagaan natangkan ti ulo man niya, Randolph. Si kapay mismo tinapan iti balay da bakit binang. Saan mo ka di maamiris? Amabalin asip-siputan ni Sargento Nabal amin agaraw mo? Sigon iti naawat ko nga impormasyon. Agkadwada iti dayjay a pulis. Kasano adyak makatapal, madam? Ni Daniel kinakaduktal iti plantasyon ti marihuana. Dinangram ka di ni bakit binang? Saan? Kinasaritak laan. Awan kaya man ni Daniel. Nagsuplin iti destino na di Mindanao. San mo nga ulitan tinaramid mo, Randolph? Bayam, siya ko ti maka mo. Adamo ka pa muspusan tap na agulima kanday jaya soldado. Sigurado nyo lang. Ado ti amok ngam sika, Randolph. Kat no saan nakpay lang nga ipangag. Masarakan da kan tulangan na naiwala nga bangkay. Day tatisan kong ipalubos. Day a Daniel ti rumbang amatay. Agulimak kan kunak. Awan ka ba alam? Dayta. Ay. Adawakak. Katrabahon na ni Daniel. Nagpintot na di asultado. Iti kinalaban na. Soldado gayam ni Daniel, Amira. Adda pa'y nakadamag ka ni Daniel kano, tinangispalkan ka. Manipod ka dagiti lalaki ang nagpanggap iti dakas kan ka idi. Mami. Saan mo man lanay bagbaga kanyak? Nabayag ka din nga amo masoldado da jay a Daniel? Day di malam panangisalakan na kanyak, Mami. Nagpudno kanyak. Iti kinasiglat na nakirangat kadagiti managdakdakas.
Kasla sana nakapapati ti kinaturad na. No di, adan padas na iti gubat. Pinagkarina, nga awan kumapay lang ti makaamo. Umuno na akpay anak kaamo, amay sa soldado gayam ngam ni Nana Binang. Iti anya gapo. Gapo ka iti misyon na, no apay anagawid. Sa bagay, mayat mo tinapanunot na. Nagsardengan ti panagraira ti droga. Sapay ko ma, taagtultulo yan ama pugipog dagiti lintag ti panagraira ti droga, mami. Nabatigam ti cellphone ko iti kwartok. Dahil sakit din tayo oray nga awag. O sige, baliwan tanto ti aksarita ha. Uy, naibaglakit din. Tasan na natuloy ti panangalak ni Daniel at Taok. Kasangsangpet mi lang dito'y kampo, Amira. Naingat ti panagpatrolyami iti aglawlaw. Narigatan. No saan mi amasakbayan ti panangraot dagiti kabusor mi. Rinaot na ka din ti kampo yo? Saan matkit di? Natalagad ti seguridad ti kampo mi. Kan adalat ta dagiti helikopter ngagpatpatrolya ti aglawlaw. Oh, kumusta gaya man dita? Pinaayapan nak ni Mami Carmelita. Nagdamdamak, may panggapkan ka. Amira, agan-anat ka kumakadagiti ibagbagam. Diyak kaya't amay ramraman ka. Ngadlaw ko nga ro. Nga da umar-arubayan. Ay, amang ano dagiti pulis dagi jay. Bayam, awagak tuman ni Sargento Nabal. Amira, mabutang ni Randolph ngaggaraw. O sige nga Rodan. Bye. Ay. Jakon imbaga kini Amira. Ngadda sa bali ag grupo akalaban mi. Agsasalupang dagiti kanalbuon. Kaslasan amay may sa dagiti kabuso mi. Sir! Adaman napasag akadwami. Adun tinatay. Agam ampayag a helikopter. Mabiglaan. Nasugatan ak. Agkamang itidayja kasamakan. Agkaratapag. Jakpay kayat timatay. Nasayat launay no kasta. Nalpasan ti problema. Katagyaman na klaunay, ha? Mapangnamnamaan ka talaga. Sige, bye. Awagak ni Randolph. Maragsakan laki ti Daychay no maamuan na tinapasamak. Hello? Napintas a damag Randolph. Natayan ni Daniel. Anya? Napaltugan iti paggugubatan. Nataymad lang ti loko. May patungpal kon dagiti panggap ko. Siyakmad lang ti pagtungpalan ni Amira. Randolph, anyat pang panggapam nga ramidan. Girl, I need you. I need your love. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di yuliwayan adenggen, tituloy ti makalawas a pakasaritaan a napauluan.
Katukad ti biyag. Dito'y drama tayo, Sonata ni Aya. Isursurat ni Delphine Dumayas. Iti direksyon, Luvimin Aquino Sr. Production Supervision, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot kada kayo, the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. Awan kasping pinadarisay nga ayat ko, Jonas. Sinalimat matag tindaton mo nga ayat. Eloisa. Ngam apay ng kalang nagulib ka! Pakawanan na kuma. Baliwak ti agkari. Manupay akari. Saanan amasabsapan ti rumrumsik agkura iti parukong ko. Risik. No nabanugan ti puso agubwayan ti kinagulid. No aglupuyan ti bagi iti panagsagaba. Dinto nga tarumkwas ti risi ti maarunan agura. Papagayam, awisan ta kayo amang tarabay dito'y nobela anapaulwan. Risik. Nobela ngayon surat ni Nestor Marcos. Iti direksyon ni Lubimin Aquino Sr. Production Supervision, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagot kada kayo, the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo, Risik. Ti napalabas, gapu iti panagapamananda doon niya kandida ken Jonas, nakaluksaw ni Jonas katimbaga na nga oraman na ti balayda. Nagdanag matlaang ti doon niya, kat idi madlaw da, pudno nga maururaman ti silid ni Jonas. Nangayab da iti bombero, nagbalin nga rod adamag, daytoy babaan ti radyo. Nasakit mat unay tinakam ni Doña Candida, kat pabasulan na ni Eloisa, nga isuti poon ti amin na mapaspasamak kadakwada nga agina. Naambos ti konvoy da Eloisa, iti panagapuda iti meeting, iti may sangal daw, kat pasat pailaang dayta ti kampanya. Kat ita papagayam, at tuyon tituloy ti nobela na paulwan. Risik. Imbagak nga awan kasta ngay naramit ko. Imbagak ano maabakak awan nasakit abakrang ko. Ngam kabaliktad dayta imbagayo, madam. Natural. Apay kit din ngay bagak tagpaiso. Uray ko ma. No napatay yun ni Eloisa. Madam. Amom dawal. Ada atap ko asaan nyo ngay paypaiso timang patay ko makadakwada. Katkas itinakunak. Kayat ko kumana tayo da dya por ti kararwak. Madam. Ala, agawid tan. Adawa ka katao. Katsapay kumata iso ti makaipatong paliti kayat ko mapasamak. Tawanan ti panamnamak kada kayo. Anya ti kayat yung asawan, madam. Sumapulak iti napukla na hired killer. Kaya't kumatay at dagos ni Eloisa. Sakbay ti eleksyon.
Oray matay, madam. No iso ti mga bakit eleksyon, saan kayo matla nga makatukaw? Anya? Ken sigurado, gapoy tinapasamak nga ambos. Ad dapi migsa, ti simpatya ti tao kadakwada ng drona kiniloy siya. Anya? Uyan, madam. Kada mga numaitlog kain to pa'y gapoy tineta. Kagura na kayo, dagiti tao. Masirip na nga rod, no pulos ngawan na bati apakabigbigan, iti na siya sino da, hebe. Wan. Anya. Dagiti lang inusar dalugan? Inga ba dotek papadalugan? No awan plate number da. Awan, may tuto tayo, hebe. Sige. Sige. Bye. At dan sungbati Police Provincial Director iti request ko. Manayunan dagiti maesay na police personnel ditoy. Tapno malabdan tanyamanan nga insidente ngambos. Ay. At dan tumot lang panagpulom doon niya kandida. Makarmakan tumot lang. No saan ka ngagsardang. Sigun iti doktor amang tamtamingkin ni Eloisa. Makarwaran intun bigat. Ay ngam, saan nyo makasarita? Ta katurturog na launay. Okay lang. Sa anak mo't ngagbayag. Adakan ka no masaum tong ay mayag. Ang no saan? Okay lang kanyag. Sige. Ang Sir Jonas. Pudno ka di. Tiyan niya. Ni kanod doon niya kandida. Ti atapon da nga da itilikudan tinapasamak apa ng panggap ti biyag da insan. Awan makunak iti dayta Sheila. No adda ebidensyada. Ti makunak. No mapanagnakan ang nagbasol. Nasken nga ikaro na. Ti dusa amay parbeng akatukad ti nagbasulan na. Ti resulta ti survey lakit di kano ti kang runaan arason no apay an naaramid da ti kasjay. Tanasakit tinakam na kan di na maaklon nga abaken laang ti mamirmiraot idinto ta super baknang. Ay, saan ko panunot ti panunot ni Mami? Ngam kasi tinakunat. Numapanagnakan ang nagbasol. Nasken amadusa. Sheila. Nakaturog itay tonyang. Isuasaan ko ang nakasarita. Kasta ka de. Sana bali no awanin parikot iti kasasaad na. Binagaak lang arudan ni Mami. Ngam inaramid na latta. Anya ti kayat masawan, Jonas? Ni Madam ti nang paambus ka da Eloisa? Awanan sa bali tonyang. Talagang awansan iti simbang ti panunot na. Jonas. Ngam no adala ang mapasamak ka da Eloisa. Saan ko nga mo, no anya ti aramidag. Amangan no siya kon amismo ti mangipulong kadagiti pulis. Juan, ibagam lang naman ti kayat mo.
Name your price. Basta sigurado ka may patungpal mo na dalos ti papaaramid ko ken ka. Wan, basta wan pa kay ramramanak no matiliw na ka. Saan na kay ramraman? Sige, urayat no mano ti kayat mo. Itid ko, uray mano. Basta mapatay mo ti tao akayat ko apatayam. Sige, bye. Asino ti kayat yu apatayon, mami? Itay ka kadipay dita, Jonas? Please, mami. Saan kayo kung mga agbasol iti Diyos? Kastamat itilintag ti tao. Anya? Uray saan nyo nga ibaga kanyak. Amok ani iloy sa ti kayat yu apatayon ti kasarita yo. Saan? Uray pe asino ti kunayo. Akayat yu amatay. Dakas ti panggap yo. Saan nyo kuman nga urayan? Asyak ti mga ibutaktak itinarugit nga aramid yo. Anya? Kasta ka din kadakis yo, mami. Pulos adyak pat yan. Amay sa kayo gaya mon a kriminal. Anyat sasawam. Awan pa ipinatay ko. Awan nga agpaiso ti pinatay yo. Nga maiturid yo ti mang tangdan iti mang patay iti kayat yo apatayan. Ulitak. Saan yun nga ituloy ti panggap yo? Saan nyo kuman nga urayan asyak ti mga bulgar iti aramid yo? Salbag. San ko anadlaw nga dagkaya metilikudak ni Jonas. Kat nangag na amin nga yung bagak iti kinasarita ka tao. Nagayumat ngamin, madam. Saan yung nga mo taganap? Kinsan kayo pa lang, ana ditigra? Dawal. Nga minsan at ang panagtukyat ko ang mga ramay kadag iti paparamid yo kada kami. Nang runa iti pumatay, iti tao ngawan baso la kanya. Amo ka nagbalin ka na takrot. Iso nagsapulak iti mangi patungpal iti kayat ko. Ulitin nyo, ma'am. Timba kayo, madam. Masya ako natakrot ko na yun. Saan ka di? Akay bagbaga manuwabalin kat saan mo na kayat ti pumatay? Di ba isa ka natakrot? Kasta... Apay ngay nasot mo tapaltok mo. Saan? Apay ngay paturong mo kanyak tapaltok mo dawal. Mga namakalbita. Kalbita! Tapong mapanagnak ka, asana katakrot! Saan? Dandani ako, Uncle. Ket kumay. Matiliwmat dagiti pasurot ti sa iron. Ay, kumaa. Impanamnama kanumat ni Mayor Solomon. Adi nasardengan apa imbestigar ti amin. Ngem no siyak. Nagsimple, Uncle. May sa timabalin ang mga ramid iti dayjay. Amaw, no asinaw ti atapang baraw. Ket uray siyak. Ang narigat nga rod ti agito daw. No awan pa manaknak mo. Wen, ngem, di na mo. Ad-addan asaan akayat ti tao, gapo iti inaramid na. Ammo dalatan nga iso. Talmababak nga rod iti survey. Ang makitan daw, barok. Barang no saan ang mabaliktad ti resulta. Ada yun ang mapasamak dahi, Uncle. Ado ti supporters tayo. Ken matadaan dangag siim. Kasanaw, no agatang dang agpaisaw. Ket mapilitan dagiti butanday ang mga ibutos ken kuana.
Da, mabutang da arisbakan da ini Donya Candida. Awan day ta, Uncle. Di paikat nagadon apatayan da. No patayan dan to amin abinayadan da. Ket saan damatlat na nga imbotos. Ito loyolat na tiagatang iti butos. Da kayo, sawaran nyo dagiti nasolinek a barangay. Damagan nyo naman ti butantes tunggal balay. Katikan nyo iti 5,000 tunggal butante. Awan parikot iti kwarta. Tinapatag mga bakak. Nalakan tulangan nasukatan dayta intun siya kun ti mayor. Tinapatag kita. Makarwar ni Madam abi si Mayor. Kalpasan na. Kas tanto ti mapasama kiti Mayor. Kat automatic ni Madam ti sumukata Mayor. Pudno ti kuna ni Dawal. Iso asaan kayo masayangan kadagiti itedyo a kwarta kadagiti botante. Ewan Madam. Aramidan mi ti biling nyo. Kita akmadasin o ti ibotos da. Katay imbagak Dawal. Nasken nga danayon na apamutbutan. Ewan Madam. Matungpal ti kayat yo. Aday baga ka na kayo. Nga may ito akong daway. Kaya't kung agbalin kayo, anapon no kanyak. Nagdakkel din ni Madam kada tayo kwarta. Ket oray kasano pa iti kadakkel titin tayo kwarta kadag iti importante kakadwa. Amo ka di dan tumot lang ibotos ni Madam. Kasan kami na kayat. Dokas na karod. Nasken na makibingay tayo. Tayo 5,000 ako na nang ited tayo tunggal butante. Ikatan tayo, kisayan tayo kakadwa. Ay mayat ay ta, Dawal. Gumano ti kisayan tayo. 3,000. Mayat, nakal tayo taan. Ken, maximum lang alimatikan tayo tunggal balay. No inom da. 5 lang tikan tayo. Ay mabalin, sige. Yung balagan kayo ha. Oras ang naglik na ito ikan Madam. Sino man amang ibaga kang wala. Amo na matan di mapasama kang wala. Anya ka diti marabit kan ko na, boss. Pataya kagraman pamilya na. Ay, awan nag-traitor, boss. Nasayat. Sige. Rogyan tayong ngarudan, titrabaho tayo. Basta Operation Karadap! Sigon itis piyagi ha. Nang rugitan ngagatang iti botos. Anya nga rutaramidan tayo, Papa? Agornungak pa iti adadong ebidensya. Angam bayan tayo lang ida. Anya? Kakadwa tayo nagidiyay inikanda. Kenadan pagpakauna kamin sahe kadakwada. Mensahe? Wen. Imbaga ngalan dati maited kadakwada kwarta. Ngam. Sanda nga ibotos ni Don niya kandida. Tay smuggling kwenda yay. Kasanunod da makay turod amang idanon kanido niya kandida. Awan, tatsyak ti patyon dagidya imunikiya. Mano kano ti itad ka dagiti tao? 2,000 kano tunggal butante iti may sa pamilya. Ngem 5 lang ti may kan iti tunggal balay. Kaya't nasawan da ita. No lumabasan 5. No inam mo no 7 iti pamilya.
Saan na may kan iti sobra, Jelima? Wan, kasda nga rod. Agam, bayam daydan. Kumitabdamat iti kwarta ni Doña Candida. Uray kat nagtaod madlang iti illegal na pangwartaan ti daduma. No di man, dakdak kalapaset ti kinabaknag na. Anya? Saan ko nakita dadawala, Tonyang? Napanda nagkampanya, senyoritaw. Agbambanog dala. Ne, anya ti kayat mo asawang? Uray gabso unam iti kwarta dagiti tao. No saan da ka akayat nga ibutos. Awan maaramidam. Anya? Wen, awatan da. When no alaan da ti itad mo a kwarta. Talagamat akasapulan da. Ngamsan ko apat yan. Nga amin, anaikan kat ibutos da. Tinangtad kadakwada iti kwarta. Kasta nga ta? Panagkunak to niyang. Uray pa'y anyat aramidan ni mami. Saan ang makarwar? Patsak pa'y lang nga uray awan kinabaknang ni Eloisa. Isulat ta ti kayat da. Nagsaya atan? Saan nga iti amin nagundaway? Kat magatang ti amin abanag to niyang. Kalpasan nga aggastos iti dakkel ni madam kat maabak. Ay, anya nga ta ti aramidan na. Amangan no maatake. Wano mabagtit pa kit di. Anya? Awagam ni Eloisa, Tonyang. Sikat ti mangibagakin kwa na. Nga agan nadlat ta. Tagpaggat ti biyag na. Aya? Jesus, ang mga nang palutputan na. Ay, mabuti nga. Sakti makaam mo. No agdamag ni Eloisa kan ka. No apay ana ibagam ti kasta. Ibagam asyak tinang bilin kan ka. Anya? Tano siyak ti mangawag kan kwa na. Amok adinak sungbatan. Ay, asino kumatimang patay kan kwa na? Saan kan agdamag? Awagamon. Kat ibagam ti konak nga ibagam. Adda nga tadaka sa mapasama ka ni Eloisa? Anya ti aramidan ni Doña Candida no maabak kat maamwanda asinikapan na mismo dadawal. Papagayam di uliwayan na denggan ti tuloy ti nobela na paunwan. Risik, nobela ni Nestor Marcos, isursurat ka ni ti direksyon ni Lubimin Aquino Sr. Manipod iti Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, isagsagot kada kayo, the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Talaga patayan na kay amin no di kay tong palit pa kayo san me. Pasabtan tayo ti pala. Patayin tayo. Awanan ti maramidam. Kukwakan. Esmeralda. Son! Ibatanak! Ibatanak! Matayak pa nga mo nasakbay nga baligi kayo ti panggap mo! Sino ti... Kabalyero? Kabalyero. May sa a biktima,
aganggan na iti imatang dagiti buklis amang irurungan. Pagbutbut ngan dagiti tao nga inapunan ti demonyo, amang ipagaruk akukwadan ti amin agundaway, iti unos ti panagbiagda, iti daytoy alubong. Kabalyero! Estranghero, nga awan sa bali apanggip na, nudi timang paksyat kadagiti aglablabes, ken awanan konsensya. Asino ni Kabalyero. Papagayam, masumbatan daytoy asaludsod, babaen ti diyo panagliway amang tarabay, dito'y sa balimanan a nobela, ngayon kam isagot ka na kayo. Kabalyero! Nobela, ken babaen metlang ti pluma ni Delphine Dumayas, iti direksyon ni Luvimin Aquino Sr. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, isagot ka na kayo. The #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Ti napalabas, nadlaw ni Gabriel nga adda kabutang dagiti kabalyuda, idekalaat nga adda kanalbuong. Makapungtot ni Brandon Abimales, kabayatan na napilitan da Esmeralda ken ama Emiliano anang istorya ken nana Susana iti napasamak iti kaladaan, ket nagsangsangit manan ti baket. Nakangegda iti karibuso, ket niambut ti nakaistorya ken Esmeralda, nga adda kanunanggag na nagpipinaltog. Naglibasan dagiti kinarangat da ididimtang dagiti napannangala iti bala. Inkadang ni Brandon amapanda iti kabalbalayan. Iti makasublida iti Villa, kasta unay apungtot ni Doña Margarita, nang runa taatapan daan ni Bruno ti akin gapwanan iti pan nakatambang da. Naburiburan met ni Esmeralda, ket inkadeng nati agsiim iti Villa. Ket itagagayem, adtuyen tituloy tinobela anapauluan. Kabalyero. Agkakamakaman ti panagtarahok na kiti manok. Ngam nariwat pa'y laang. Naridam nagtagbambantay ti Villa. Ngam kaputa nasipngat kan nasa magtutuayan ko. Sa antak amadlaw. Loko na diya, Bruno. Inaramraman na nakaladyas kentur ko. Pinmanaw na gandi dito yung Villa sa kalaban na tayo. Awanan ni Bruno dito'y Villa. Kagat mo! Ito ko marano ba yan? Ladlang na ko na. Palpaltukan na ko na. Apay na iti akan albuong. Ito nagkarasakas iti tayo tapaset. At naman na marano ba yan? Ano? Katnapan nyo kumakinita. Sakbayan nagpaputok kayo. Amangan no adda nagapon amanok. Uno karasan kiti. Ano? Agarudo ka kumateo. Jack nakaitugot iti ado abala. Nay! Anya tayo kayo? Tao sa tao! Tao! Nakita na ko ni Manong Kapat. Agtaray ako na. Mapalit iti ng panawag. Kiniambot. Dinaksardigan na paltukan. Nagsakit ito man to. Nasimbalutak. At hidog alhanap tirot. Anya ang pinagkakaramitan niya? Kamatin niyo! Ikarigatak ni makabahan mo naglibasak. Yambot, nang nalakit ni Dilipan albuong. Tupay nga kakadwa na. Aganad kayo, kakadwa! At sa bali akapin pinaltog da. Abot! Abot! Tulungan na, kamakatagder! Nasakit ito man ko! Ang turungdan dito'y! Do kayo tirumbang amatay! Nasakit na talaga dito ng kanlipay-lipay ko. Abot! Masapo na makapanutan dito'y!
Sinalbag. Aglibas dan. Mapanyo alaan dagiti kabaluyok at kamatan nyo ida. Anya na ya kanal buong kabat. At danadlaw dagiti gwardya akarasakas iti dayjay akasamakan, senyorito. Oh, At dagayam umar-arubayan na tao. Pinaltugan da. Kat bimalas. kat asino na ya Saan daan alasin, tanasip ngat. May sana pa'y lang itay. Itay, adda sa balin ang nakipinaltog. Ang mga nod dapay sa bali akadwada. Awan mo tan, senyorito. Anya day tuyo na mapaspasamak. At damot tan makaiturad arumaot ni Tibilia. Aglisi ka man ditoy. Apay ngagtigtigargar ka. Kasano matlangan, senyorito. Napamarin ko asak ka po iti dayjay akanalbuong. Wah! Abay, barang. Anya man ang tipapaspasamak. Anya da dya kanalbog. Mama, adda nakita dagiti gwardyang umar-arubayan iti asa dagtirwangan ti Villa. Nakipinaltog. Ngam nagliwas mo't lang. Asino da dya? Tika di kabalyero? Saan, mama? Adda atap ko ani Bruno da may isa. Saan lang arudan na ti kabalyero? Ti problema tayo? Uray pa da dya Bruno? Kasta? Ni Bruno nga tangag paiso dayjay. Apay nga aramida na daytoy. Emiliano. Oh, Emiliano! Agring ka! Agring ka na! Ayapo! Susana. Parbangon pa'y laang! Ni Esmeralda, awan ni di kwarto na! Nay, napanandangay. Di sungarod ariniing kalakay. Ayapo! Impay-pay sunarakit dito imbaga na kanyak ti Dirabi. Emiliano, mangmangag mo ka di dayjay. Garaig iti kabalyaw. Ay, umay na tayon samot tin rautan. Dagiti pasurot ni Senyorito Brandon. Mga nupatayin na tayon, lakay. Ay, kuna laki day no rin na ut da tayo manay dagiti pasurot ni Senyorito Brandon. Apay, Esmeralda, napanamaya. Andiyak ka mo, no? Kasano nga ilawlawag ko kada kayo dito, nanang. Susana. Apay nga kinkinita kayo nga agama. Agtultulag kayo kaday nga agama. Pagilimlimoy dandak. Tinasaya at Esmeralda. Ibagam laang ngayon. Uray syakit kayat ko ang maamuan ti binanag ti ipapanyukan ambot iti Bilia. Anya, rimaot kayo kan ni ambot iti Bilia. Saan kami arimaot, nanang? Nagpaliiw kami laang. Gapot ang mamurpurtya anak iti kinyasasino dagiti nakirangat ka dagiti pasurot ni Senyorito Brandon. Kan dagiti nagpipinaltog iti agsipngat. Kat anya tinaamuam Esmeralda. Awan gaya man ni Bruno iti Villa. Anya ti kunam. Naglibas apimanaw ni Bruno. Kasta ti pagawatak tatang. Gapo iti nangag ko pagsasaritaan da. Saan nga minanalawag ti amin kanyag? Ngamdakkel ti atap ko. Ani Bruno kan dagiti kaduan apimano iti Villa. Dagiti nakarangat da manong gabat. Ay, anya da ito yan napapaspasabak. Ay, isuda mo ten nga agkakadwa ti agpipinatay. Ay. Adda pagpatinggaan ti amin a kinadakas. Kat isuda ang managdakdakas ti agpipinatay matlaeng.
Saan ko ang magustuhan din ang pasama kita parbangon kapat. Nilaki di Bruno ti maysa karagiti maot iti Villa. Day tamat ti atap ko, senyorito. Puskam ni Siri tamang idaulo kadagiti kakaduam amang bantay kadagiti trabahador nga gaik iti kalidaan. Kat sikat imang idaulo kadagiti mang sawar kini Bruno iti sububukal nga asyenda. Matungpal, akas iti pagayatan nyo, senyorito. Nung makita yun ya Bruno, awan ti adupay aso. Patayin nyo at dagos. Timay sa atawan ang sursuro kanyak, ama ingal aman nakigubat. Katsak matla timang papatay kan kuana. Basol na matlang! Natusong amin. Agasum ti naramid na. Pimanaw iti Villa, nang ikoyog pa iti kadwana? Day tamatisan ko amawatan, senyorito. Nuan niya tinakaalukwen da torko kan karyas. Kat ita, da kamin ti aglalaban. Sige, inkabanganan, tapno makapagtignay kayo adagos. Tumano nakto iti kalidaan, inton madamdama. Api-api na sarding mo ti kaban. Adayo pa iti kalidaan. Saan ko ngayon baga kada kayo kininanang ti si bubukol na pasamak tatang? Amok amadanagan lakit din ni nanang na imbagak. Anya ngamin tinapasamak. Nakapinaltog ko dagiti gwardya. Nadlawdak namin. Anya, kahit nailasin da kakade. Saan ti kunak, gaputan na sipngat. Naglibas ak kabayatan ti panakipinaltog ko kadakwada. Idikwan, nasimbalod dagiti sakak iti lanot. Nagsakit pa lang arot itumang ko. Katilipay-lipay ko. Naimbaglakit din ta saan anad daw ni nanang mo ti panagpilay-pilay mo. No saan ang nagturod ni ambot at nakipinaltog? Nakalibas ak nga ta? Amang ano dapay katsugat ko. Mapangnam na maanan ni ambot, Esmeralda. May santo ang maingal aman nakigubat. Kakadwa! Dahito iti aramidan nyo. Tapno ado ti maaramidan tayo. Bingayan nyo iti talo ti grupo. May sa grupo ti agturong iti kaunasan. Ang nagbuddangan ti asyenda iti laod. May sa ti mapan iti kaunasan nga agturong iti rancho. May sa grupo iti kaunasan nga sidag iti kabalbalayan. Bagi kon ti katurturodan. Ang nagbalin nga ayuyang ti kabalyero ide. Maawatan nyo! Jack magustuhan dahil ti mapaspasamak, Brandon. Imbes at ti kabalyero kumalaang ti kalaban tayo. Nainayon ni Bruno kanda kiti kakadwana? Masapol lamatay ni Bruno, mama. Tamo saan? Ang mga nalukuyin na dagiti trabahador amay kikadwakin kwa na. Dahil tati sana mabalin. Talaga saan? Saan ngagbidot dagiti trabahador? Dahil tati bagak kadakwada inton madamdama. Masapol ang mabalaagan nida. Sa anak pa nagtrabaho iti kaunasan itangal daw. Gaputada na patid nga si Kaswak. Manipod na doktalan dagiti pasurot ni Senyorito Pranton. Asibibiyak ti kabalyero. San pa'y anak parik na? Tiyak maawatan ti marikliknak. Agayatak ka ti kabalyero. Saan ko am mo? No asino day at tao? At na nakakabalyong aktorong nito'y. Dagiti lakit ti pasurot ni Senyorito Pranton. Agmay maysa. Ni
Esmeralda. Oh. Agdanon tagayam ditoy. Namnamam ka di ang makisinarakin ka ti kabalyero. Manong kapat? Naimbag ta nakita ka. At apon da Senyorito Brandon kan Doña Margarita. Ani Bruno ti marubayan iti bilya itay parbangon. Angam sabali ti atap ko. Sika. Saan mo akap-kap na kandita ngay pabasol mo kanyak, Manong Gabat? Saan kan nga agulbud pa, Esmeralda? Apay, naasidgan na ka di? Nailasin na ka di? Anya kumatiga po na parparbangon ti mapan ni Villa. Gapo, tada kayat mo adoktalan. Ngam uray jak ibagan kan ka. Amangan no nang ngag mo, ang nagsasaritaan dagiti gwardya ti panaw ni Bruno iti Villa. Awan bibiyang ko iti dayta. Wano, mabutang kakadikin ni Bruno? Ngayso ti mang patay kan ka, Gabriel? Awan to ti makapatay kanyak, Esmeralda. Ha, palawas. Tengal mo ka di, dagiti paspasamak ka? Kita aman ti napasamak iti day di Don Sabiliano? Gapo taliniputan ti kabalyero. Takrot ti kabalyero. Saan nakabaulan ti makirangat iti sangon-sango. Awan ti kas-iskan dagita ngay bagbagam kanyak. Panawan ka man langan. Sumarting kayo pa'y ngagtrabaho. At napatag ng ibagak kada kayo. Na Senyorito Brandon gayam ti may sa adimteng anak kakabalyaw. Anya nga tati ibagana kada kami. Adda ka din nila kay Emiliano. Emiliano ka daw! Emiliano! Adaak, Senyorito Brandon. Natulog ka magayam no kayat mo. Adan to ibagaking kain ton madandama. Ngamdanggan nyo pala na ito ibagak kada kayo. Kaya't kung ipakamu kada kayo, ngawanin ni Bruno iti Villa. Wan! Awanan! Kit maragsakan kayo kadi, ha? Awan ka. Balagan kayo. Napanad na nga ta. Saan nyo agamdan ti magikadwakin kwa na? No alukuyin da kayo. Kaputadakas lang ti mapasamak kada kayo. Iti kaano man. Saan to ang mapasamak ang makikadwa kami kan Bruno. Gaputa amok adakas ti panggap na. Denggam ti ibagakan ka barang. Inton makasubli dagiti pasurot ni Brandon ngayon baon ko ang mga yab. Iti sumagmamano at trabador nga agburas ka dagiti bunga ti muyong. Iti may sapasat ti muyong. Sumurot kanto kadakwada. Sumurot ka di ang makipagburas, senyora. Katanya pa'y kuma. Talaga atunta ka barang. Ala nga nabuya kami da? Kasano nga ruti pa naglutaw. Katanya pa lang arutir uraya min kagluton, napagisunto, ito makasangput da. Wano adan tumanguray kun kakakuyok mo amapan, iti kamuyungan, napasot ti asyenda. Mapan kay jay, katagisangput kanto, tamakapang panganak iti prutas. Sa dino tinaglumangan ni Bruno kandag iti kadwana. Iti kaadumi a pasurot ni Senyorito Brandon amang sapol kunkwana. Agpungtot lakit di no saan mi amasarakan ni Bruno. Mabitlaan. Apay asaan ko analagip? Ijay ti papanak. Saan akong nga agawid ijay Villa amang aldaw. Saan ko a problema ti kanak? Taado ti masaramsam ijay. Nagkita kayo gayam ken ni Gabat, Esmeralda. Anya nga min tinapnapanam ijay. Naimbag
Ta saan nakaadin ang ran? Jack impalobo sa dangranak, nanang. Kaya't ko lang kumamakita ti kabalyero. Anak kau. Santay na pagsaritaan dita. Tulungan dakto nga agluto. Tainak to balunan ni tatang. Ay, mga niya manan ti mapasamak. Anya manan tayo pampanunutin yun, nanang. Nung aramid ti Manong Bruno dagiti napasamak edi kalman, amang ano napaputngan day jayan. Papanan na, adi maibusan iti bala. Napayag lang agpaiso na jak nakaumay iti kastoy apaset ti asyenda. Nagado abuyong. Paborito ni Senyora tinaloom abunga ti papaya. Naduma-duma pa iti klase asaba. Ne, awan samot naloom abunga ti papaya. Nagbabasit dagiti bunga da. Pamatan de bunga dagiti sama kakadwa. Bunga na yung gusto ito. Ngaraw tulad. Sa bunga na siya to. Ay, anya tayo siya. At tataw kakadwa. Tataw kakadwa. Asino tinakita dagiti kakadwa ni Nana Barang. Papagayam, di yuliwayan adenggen dagiti sumarsaro no apaset ti nobela anapaulwan. Kabalyero. Nobela kanisursurat ni Delfin Dumayas. Direksyon, Luvimin Aquino Sr. Production Supervision, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot kada kayo, the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!